Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Ben Furkan Akın ve bugün Şubat'ın 5'i ve Can Karataş arkadaşımız ve Eray Kurtçu arkadaşımız dün sabahlamıştık ve şimdi uyuyakaldılar. Ben de bir arkadaşımla birlikte uyanız, şu an ismini vermeyeyim. Şimdi bunların uyuyuş şeklini göstermek için bu videoyu çekiyorum. Çünkü önceden bana yaptığı kaşmerlikleri unutmadım. Bunları da sizin görmenizi istedim yani. Arkadaşım var, iPad'i. Öncelikle arkadaşlar, bu arkadaş Eray Kurtçu arkadaşımızdır. Horlama sesini göstereyim size. Bir eli kafasında, diğer eli affedersiniz şeyinde, bakın göstereyim. Tek desen uyanmaz yani dedim de uyandı. Bu da Can Karataş arkadaşımız. Gördüğünüz gibi yetim yarrağıymış gibi uyuyor. Sessiz konuşuyorum ama bakın şunun uyuyor şekline bakın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşım, Eray arkadaşım uyandı ve geri yattı. Videoyu izlediğiniz için hepinizden teşekkür ederim. Bu videoyu şu an paylaşmaktayım. Niye? Arkadaşlarımızın durumunu görün diye. Hepinizden izlediğiniz için teşekkürler. Güldüyseniz bir teşekkür etmeniz yeterli. Benden bu kadarlık. Hadi hepinize iyi eğlenceler.